esencia de vainilla. Aquí sí es un chorro medio considerable. Fuera del fuego, yo por ahí vi una vez un video de una persona que ponía cuando esto está hirviendo. Si es que pone la esencia de vainilla cuando el fuego está todavía, cuando está borboroteando esto de aquí, no logran nada, amigos. Hacen únicamente que se deshaga que la pobre vainilla, los aceites que tiene ya se disuelvan y el olor que pierda. Alcohol y vainilla, amigos.